ijtihad. Maksudnya pembukaan ijtihad ni kalau kita faham dia macam pendapat kan, ataupun satu hukum yang dikeluarkan oleh ulama-ulama kita. Tetapi bila wujudnya fahaman Islam liberal atau bertapaknya Islam liberal di Malaysia, dorang menolak pembukaan, dorang menolak ijtihad daripada ulama, lalu dorang membuat pembukaan ijtihad yang mana dorang sendiri boleh membuat ijtihad sendiri. Macam kalau kita tengok macam yang di Malaysia ni lah, isu-isu sindikasi, yang pelopor sistem Islam, feminisme, semua tu dia sebenarnya proksi-proksi liberal. Yang tu sebenarnya kami sini, tapi bercampur-campur lah kan. Yang macam tadi tu Islam liberal tu macam yang kawan saya bilang ni kan, Islam liberal ni kalau kita tengok dia punya sejarah latar belakang, Islam liberal sebenarnya, perkataan Islam liberal itu sendiri pun dia tidak pernah wujud. Sebab apa? Seingat saya kan, kalau saya tersilap, mohon betulkan, sama ada Syekh Abdullah Nasrullah ataupun Syekh Said Hawa, dorang pernah kata al-Islam wal-Islam wala mudhafatul laha. Maksudnya Islam ni adalah Islam dan tidak ada sandaran apa-apa pun pada Islam. Jadi untuk kita selaku orang Islam, selaku dai ini kan, kita kena faham Islam ni, kalau ada orang yang menyandarkan Islam ni dengan sesuatu sandaran, Islam reading ke dia, Islam sekolah ke dia, Islam hadori ke dia, atau Islam apa-apa pun, okey, kita kena tolak dia awal-awal. Sebab ulama-ulama haroki kita, ulama-ulama yang memang bertumpus lumus dalam haroki ni, maksudnya gerakan dalam jihad-jihad ni kan, dorang sudah meletakkan Islam tu wal Islam wala mudhafatul laha, itulah yang macam tu tu. Okey. Yang ni tadi kan, maaf ya, yang ni kan kenapa diorang tidak mau mencampur adukan politik dan agama. Islam liberal ni dorang punya fahaman ni kan jenis yang tak mau dikongkong. Kalau kita perasan liberal ni, kita buanglah yang Islam ni kan, bukan maksudnya apa, sebab dia memang sebenarnya tidak sesuai bila kita letakkan Islam liberal. Okey, jadi liberal ni dorang ni apa saja? Dorang kan jenis yang tak mau dikongkong kan. Maksudnya yang liberal ni, dia ni kan mungkin dia nampak perkataan baru. Sebenarnya kalau kita fahami betul-betul apa yang kita belajar dari tadi pagi kan, daripada pasal yang akidah tu, sebenarnya liberal ni dia sudah wujud daripada zaman-zaman terdahulu. Cuma dia pada masa sekarang ni dia kena rebrand. Maksudnya dia dijenamakan semula, dijenamakan dengan liberal. Tapi kalau kita tengok liberal ni pada zaman dahulu ni dia dikenali dengan Mu'tazilah, macam Khawarij. Sekarang kan Wahabi kan. Kesannya antara yang menggugat akidah, memburukkan nama Islam, mengganggu-gugat kestabilan politik negara. Kenapa kita kata menggugat akidah ni? Yang ini saya rasa kalau kita tidak terangkan pun mungkin masing-masing boleh fahamkan kenapa dia dikata menggugat akidah. Sebab apa? Liberal ni dia lebih kepada fahaman. Sedangkan kita selaku umat Islam, kita ada akidah yang kita perlu pertahankan. Jadi bila mana meresapnya fahaman liberal itu, dia akan merompak kita punya sistem pemahaman kita terhadap akidah. Sebab apa? Isunya kalau kita tengok pada beberapa tahun lalu kan di Malaysia, siap kapus adalah kalau kita tengok kan beberapa tahun lalu kan di Malaysia, orang-orang liberal ni dorang memperjuangkan ni Pak. Dorang mau kalimah Allah tu ditulis dalam Bible, Tuhan tu adalah Allah. Tetapi alhamdulillah negara kita dorang menolak usul tu. Sebab apa? Kita tak mau negara kita jadi macam di Indonesia. Gitu. Dan kalau kita tengok di Indon, kenapa boleh orang Islam kahwin dengan Kristian apa semua tu kan? Dia disebabkan oleh fahaman-fahaman ni lah. Sebab di dalam kalau kita tengok Bible dekat Indon kan, dorang punya Allah tu dia sama Tuhannya. Allah dekat Allah yang di Bible dengan Allah yang di Al-Quran tu sama. Jadi mungkin kita yang sekarang ni kita tahulah Islam dengan Kristen itu tidak sama. Tetapi bila wujud atau lahirnya generasi-generasi ke depan yang tak tahu apa-apa, yang tak tahu pasal
pendedahan terhadap ancaman akidah ni, oke, orang ambil bulat-bulat. Oh, maksudnya, Allah kita sama dengan Allah orang Kristen. Jadi itulah kenapa kita nampak dia tuh membutuhkan akidah. Memburukkan agama Islam itu semestinya lah kan, sebab dia sadarkan Islam itu kepada sesuatu, sedangkan al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu berada di atas dan tidak ada apa-apa yang berada di atas daripada Islam, sama ada hukum atau pemikiran dan sebagainya. Yang ini mengganggu gugat kestabilan politik negara. Yang ini kalau ini macam yang saya kata yang isu tadi tu, yang isu orang mau pertahankan isu kalimah Allah tu kan, kalimah Allah pada Bible. Sebenarnya dia kalau kita tengok dia macam isu agama kan, tetapi sebenarnya dia sentuh politik juga. Dia kacau sebenarnya. Jadi mau kata bahaya dan bahayanya itu kita kena anu lah. Gitu. Oke, proxy. Proxy ni mungkin kalau proxy ni mungkin ada yang tahu, ada yang tak. Proxy ni dia ni anak-anak atau tangan-tangan yang membantu gerakan-gerakan ni. Contohnya apapun gerakan persatuan apakah dia dibesarkan. Dia ada satu kelompok yang besar, contoh macam liberal. Tetapi liberal dia akan ta'adud lagi, dia akan pecah-pecah kepada sis, yang sindikasi itu sis dari Islam. Lepas itu feminis ni pula dalam memperjuangkan hak-hak perempuan. Maksudnya mau hak sama rata antara perempuan. Lepas itu dalam memperjuangkan LGBT, lesbian, gay, bisexual, transgender, metroseksual, apa semua tu lah. Itu. Yang kita itu kan, yang mencampur adukkan politik dan agama. Mungkin saya suka untuk berkongsi. Saya betul-betul teringat. Sebab apa? Kalau kita ini kan, agama ni dia sangat-sangat terkait dengan politik sebenarnya. Tetapi bila wujudnya fahaman-fahaman sekular, pluralisme, apa-apa semua yang namanya isma-isma ni kita tolak awal-awal. Cuma yang sini kami cuma membincangkan pasal liberal kan, salah satu kami liberal. Jadi mau katanya, dorang ni memang tak suka campur aduk politik dengan agama. Bukan sebab agama itu suci, kita tak boleh bawa masuk dalam politik. Tetapi kerana dorang mahu buat batasan politik, agama-agama. Sedangkan saya ingat dengan satu pesan Syekh Mutawalli Sya'rawi. Syekh Mutawalli Sya'rawi dia pernah pesan, aku berharap kalau kamu masukkan politik agama di dalam politik, tetapi jangan masukkan politik di dalam agama. Mau katanya, bila politik itu dia dipimpin atau di atasnya adalah agama, insyaAllah politik itu akan berjalan dengan lancar. Tetapi bila kita mengasingkan agama dengan politik, memang akan rosak dalam politik itu. Jadi itu yang orang mau sebenarnya. Jelas Pak ya? Oke. Itu saya. Oke.